Cases Anthem Kardom Dengtha O Karbian Polunjer ke to ka bangphu Reverend Harsing Ingti ke sojok DMC Chalong se chelang bob Kazirong hang piamen pen Heritage Fair jaime ke paman pon Babu Inti ex-VDC Chairman Apor Pepen Aron Kachevoy Pini ada babirta long pen kadu kavya phanta me adab ke mea kardom nang pazuriklo tangte pini ada babirta juitha Cases Anthem Kardom Dengtha O Karbian Polunjer ke to ka bangphu Reverend Harsing Ingti ke sojok DMC Chalong se chelang bob Inut Karbi Lamet Lamchom Jutang Jubat Pindeng Sumpot Kirim Abang Phua Barim Karbi Cultural Society Claim Bangla Pen Karbi Risonim So Arong Aje Ki Bipon Cheng Ahut Kelun ke kan ke than pon Kachipaduk Pe ka Bangphu Anparta Karbi Jutang Asong La Pen KYF Alunjer ke to ka Bangphu Reverend Harsing Ingti Alangli Chiklo Ejon Aprang Pelwa Kenga Mek Penajok Keso Kengkam Kachi Georgia Phananta Akisung Thetansi Dokoklo Sonsi non anta keso ke memirek ajok Dipu Medical College and Hospital alongsi se chilang bomla la penona por ehem tu na tumpen ke matha ki sung thektik asonsi dolo la sike theki dinga tum cherap cheto dun ason tek me pikji athe alangli ilitum karbia khaya phan thedung akerap do athe ilitum non KYF nangle lote KYF la pen cases alunjer Kardom Dengtha O Karbi an puke lun pon longver lo apotsi ilitum un an pen kachirap dun akenang sot lo apotsi alang li longkado kabeta humri dam asonte me parji puse adonarap jerpi jerpo chini che thekatum pen ningje pon rinti lasinangli tum adonarap ahem tu na phan chingkiji pulote mobile number 6003137175 along le humri dam lote chingki longpo no temsi ke non le la pendam bom sil non alang ke penam me dolo saken tulo aripi ta alang sablang sono la si ken ta doktor no te ken so kam te jalan de non alang li da si dolo chun e ja ko ma ve to down e hala ke arjin lo chiklo jonan da dolo alang se Kazirong hang piamen pen Heritage Fair jaime ke paman pon Lakhain ko Trok Dwarbaguri MAC constituency ka parlo Kohora pen kache koinot Golaghat district ka parlo Kohora Bogori Zuri adung NH37 adung Tribal Trades a hotel aklamalong Kazirong hang piamen pen ni thoma phan Heritage Fair mate Kazirong hang pi ke plang aputha ke pache thangji a phan pura KAC Tourism Department pen chenglok Arenya NGO la pen kaprek NGO satum cheto dunsi jaimek pachun pon bomlo Sonsi nini ke chokamaya long KAC EM retesing hi setame chetong dunsi jaimek RDP dun bangso jaimek along ong dung tori satum pen chenglok ke theki ding atumta chetong dunsi mai RD dojot la pen talon pon bomlo la pen Karbi traditional game hei hui setame Dwarbaguri cases jon atum setame ke pathu paklang dunsi la so jaimek along aliralon pidun Kazirong Hangpi Heritage Fair labang gili tumpan desen alam lo kadingo terus konsil penta aning tanwang gili tum Karbinglong arlusi la helam chethan chot pini arni amang ke pini da Karbinglong termas konsil siam program lo kan alang li ke boi pot pini da kan chethan pini lo so heritage anta paklang ponong lo jadi tum Karbinglong long nam di chethan na Dr. Ramsing Teron Kazirong Hangpi kitab setami alang li pini ngoden pe pini ni da tekang long lo si ini ron tekang long lo si ansu se ilitum Kazirong Hangpi apathat itum aprangane pon thuye panamang ke ilitum da Kazirong along da ka buka hatpen to no jor hatpen to da do la so related pen an latum pen jing ki chethan se ansu se
penengan ingkana bagi asap sulasi monengana bagi ni tumta kosonsi involve dun pen kajirong hampi alam puthak kosonsi pacetang konji panmake nilitum karbingo autonomous council pen CM ke hai dr tuliram mang pen chingmai chingsai konsi sir ni dai litum kohora hawalong khela dake si tourist place lola sila dasami pinang angka ching thura son ke klaim pon nang dalang de council pen ko ana siding konji la sinora mat ke nilitum ju da kala government of assam pen nilitum ala so puthak chingki pon tulo je dak kajirong along ke bang atum ala tourist atum dak pen jeta activity se betul se maximum mang ilitum part se se ilitum ahawara long ke claim pon lo bote thengki theng ta lang pon ni la pen ilitum lang roi lang jeng ta lang pon ni la hai pa he no ni pin pen kupia scheme se deng pon ki ma son se paching thur pon ki ma la bang ke ilitum planning dulu so planning ating pen no ni tum karbing autonomous council pen chingwai pon si la det pen gani dak karbi arong do tum pen rong asar tum pen dang lok dak non karbi non uwi kimi tum pen dang lok koson ki claim si itu paching thur pon ke gi mo mainly itu mangke hengpi thengkang ka pangjong wek ni pen hengpi thengkang pa wir pin lang roi lang jeng ka mesen pen itu la sorting ke claim pon ji pan se nona mat ke itu expertise tum pen chingki chathan bo no se moneng aning karang abang ke itu la so expertise tum pen report dong sinang submit lu pote ni tum claim pon sir kohora lang samin kajiro hang piamen pen da IB kimbang tade ni ko nang bong patang gila so idea aputhak sitamelo ni tum chingwai pon lo se peneng ke ka legislature la mo election ju de pen pi ban ke cheng pon da pang pon la pen chengwe ku se Lada ke bangke kajiro hangpi heritage fair ni ke chok ani thom ke chok lo si kajiro hangpi heritage fair la bangke ke cheng si ki pinang si ki bi cheng na bangke ke patrioti bon la bangke rainya ka bende ka exam da NGO atum do si so heritage fair ki bi da ma thi bangke la lo te dagi tum karbiang long angkang long karbiang long hawar long le tum kipir ke thak tuno kichu ke jun hamu bustan me tum la habire long pa ingnam long pen ke long hamu an ka do be ke soi ke re apente dipan dijon kador me la hai di sibang ke ke la hung pai tum ke chpaklang mate su exhibition lo mate ke jo lo se lo la se bang ki da ke dipon lo si ala so fair long pasi ton pen program jono session dokte da bang non ke do bom la bang ke si language learning session lo language learning pro dang te dak ilitum ke jasina ke border adu ngarai si do ko si karbi do nepali dum do missing do assamese do diversity do di asi haya language mela basic la tourist atum nom ke do kar mate kenang so dalam he bang association do bom lo ko son si so language basic pu mate karbi penang se la son do ante kome pen basic mo so do bom lo si dang na do pen thek bon long ji bipan be don pendang lo mate dang ni tum la so arenya pen claim bon bom hamu ko do we BPC community fund ching thura pan BPC ke claim la hai hamu su dum claim bon PRB long pen cheng lo pen te chu ki jun no kuno la habit long an no bang da pin na display dela mi ko ana phaman na ti ti kan do ni bang ke da bang ni pli ani si pinap ani si dola ini bang ke la hai si son tang lo pulong te next bang etum cultural program adola la khop masih doji ke karbi ke kan doji Renong Chingdi la pende no behigen perso tame karbi atum patu barong ro matela traditional games doji seksere ke patu aro sumar do mapan pente kingnong dang gedam kingnong dang pen ke karlo pende si bangke polong ke party la hoi samene tum dakturi ma paklang no so a program din nona mat ke pineng bangge ke cheng silang apo si mo pi bangke tekedel hai samene tum da katumi KCS Central Committee to Mendala lo pende kini sisteme tum tourism ye masar tesni sisteme nang lo alang tum pen mo bejo ban singgi thak pen ne tum se lanu se pen tum pathe pon tegi mo se pangdang pon se pangsi moi pon
Lakhain ko resi Borjan constituency ka parlo Kuligaon arong asar babu inti arong kachevoy. Pinpur dami alang li inut political along ki claim active pick lapen chipaduk pick anparta aning me pick abangphu alang li kai ke por huta radatum akisung pen ke pajokdun abangphu pule hok data henone lapen kai ke bangaphan ke rap ning karjang nai abangphulo. Alang likai ke ta me thang arong ke paching thur ji aphan ka bor ipe ka bangphu lapen pregjam kaching thur asai amota Kuligaon arada tuma phan ke wan pi pen hawar arado anta avar sai ke melong pen chongda da sai amodo anta longdun ason si thek longlo bonta pinila puson aning ke me amunit bangso per the pen avelo pukar julong pen alang li do anajer pi jerpo don rap korte lapen ke theki ding atum do anta manghu prong asonlo alang li ki pamotikang alang li chor lapen asomar bangke thom lapen korte apo atum ningduk mekri meklang ke matha sung pik pensi donanglo athe tangka sang han ki ripi abang si alang li tuma phan apor pe pen otekang si chom reng me chom rong so halloween phi phua rong ke dam tong aret pen ajok matha bidi jutkok asonlo alang li reng tika ko ahut Kuligaon lem sabang Kuligaon long amat ka chewan de ji aphan bor ipik lo bonta pepleng pikang un edet ason lo lasialang li ke claim ki chun kang un e akam KAC pen claim pi asonte hadakarata joy ke pen reson asang dali ingti do an asonta sarpi mar oso chibu krayatum ta aduk do depin pen ake joy sarkar pen ke ron pon ason do anta cho endun long popusi ning chepathe pon lo alang li reng tika ko ke bor ia kam le KAC CM Dr. Tuliram Rong hang Kuligaon long puthot lem sabang wan pi det pute karlitang babu ing tia karjong ta anso se aning ing sampon popuse a hemtun lapen hadagarat atum chuning ripon bokajan hanjang lang sopen bisnu lekthe nangke lo birta tang te pini ada babirda bangke kang tonik lo kadoka betame do me thak me kurwang thru